thluachuah i ham ni ah Mirang holh ah khan kan vun ṭialmi te ah khan a happy day of our mothers kan nu le pawl ni kha lawmhnak pek ni. Hika hin cun Happy Mother's Day tiah ti kha kan nu nih khan tu kha ka chim i a cung le apostrophe kan philh sual i e kha kha kan chim piak te law tiah ti apostrophe philh ah khan cun kha a sullam a tlau a tlau. Happy Mother Day ti kha cu nu le hna i lawm hna ti hal lo cang lawmnak ni ti kha si ti lo. Apostrophe pakhat tlau ruang te ah khan a sullam a tlau i khakha kan philh sual e tiah kan rak chim i khakha apostrophe vun pek a sia khan cun a happy day of our mothers kan nu le ni kha lawmhpinak kan nei ti kha si i khati khan tial usih law cu apostrophe hau lai lo nain kan nih kha Laimi cu a rannak paoh thil tuah kan hman caah khan apostrophe kha mu kan tlak kan kan tlau kan kal tak sual kan ngaithiam hram u. Live a zohmi vialte kha Denmark pawl kha zoh sual lo American pawl kan nawl hna mu. Denmark pawl mang an thiam lo ning hi an ti sual ti ka phang tuk. Kan thiam lo mi kan philh sual mi taktak si kha do chau an timi te kan philh sual. Kawl holh in Lai holh ahcun phalk te kan philh sual cung le phruk timi te kha mu koih mi te kan philh sual ti ko si mu. A koih lo ruangah American lei, Australia lei, cun New Zealand lei pawl nih khan Germany pawl nih eh Denmark pawl nang caan thiam lo ning hi zohchia tuk men kan tuah khin ti lai mu. Khakha kan live pi zong ah khan mu a von i tel i khakha apostrophe te cunglei na rami te kha kan philh sual i atu chun cu nu le hna i upatnak pekmi lawmhnak nih si nu le pawl can tha pek cuahmah in caan dongh ding a si nain kei kha nan vun ka tenh voi hoi i tenh hmang pa ka si caah mu ka van i tenh man voi hoi ka lawm tuk. Kan nu nih a chim bantuk khan kei kha carel ah khan ka tatok tatok khi utlak phaw lo tiang in ka rak rel bal ve caah khan ṭhut lei kha ka huam taktak, ka ṭhu kho taktak ve. Sa tu chun cu ka ba ngai ka ṭhutmi kha. I keimah tluk i ṭhut lei a huam lomi pawl kha cu nan ba ngai lai, nan ba ngai lai. I atu kha cheukhat cu aa hngilh mi zong nan um kho men mu, mang a manh mi zong nan um kho men i cucaah cun kei ka van i tenmi kha cu mual a pho tuk cang, a sau tuk cang ti awk si mu. 2 le minute 25 ka van i tel kho ve i Mirang pawl khi cu 12 in 2 tiang an ti khan tu hi cu an kir hau cang, an kan kal tak ko lai. Nangmah lawng rak dir ko an ka ti lai, an ka kial tak ko lai. Ni caan khan upat tuk caah mu. Kan i cu i ngaihthiamnak, i ruahpiak thiamnak, i zohkhenh thiamnak, kan caan ṭha value kan i chiami Laimi cu value mu ah poi lo si ko seh ka ruahpiak thiam timi kan rak neih ruang te ah khan minute 25 kan rak lonh khawhmi kha si. Atu cu thawngṭha chimmi a bia saumi hna pawl i thawngṭha cu nai pakhat kha cu a tawi tuk hoi. Cun kei kha cu nai pakhat a tawimi pawl ah ka von i tel ve hoi i nanmah Zerubbabel minute 15 pawl ah kaa tel khawh lo caah mu minute 15 a tel kho lomi ka si tu kha pension ka lak lai. Kaa din lai mu, rak ngaithiam u mu. I kaa din lai sinain khan nu le pawl chim seh a timi khan nan thinhun lai caah khan tlawmte ka von i tel ta lai i khakha zeidah ka tel lai ti si ahcun kan ka ṭialmi hi a tam taktak i a rel in ka rel lawlaw ko lai mu. Nalh kha ka huam ti lo mu. Nalh kha ka von i ka vun nalh ahcun a sau lai caah ka mu sia van lo bia pakhat kan hlam khi ko minute pakhat leh dingmi khi nazi pakhat leh hmang cu nan ti caah mu nalh hmangmi ka si caah nalh lo bak in ka chim lai mu. Atu chun kha nu le pawl i upatnak ni lawmhnak ni si caah kan fanu hla sami nih a vun chimmi te ah mu Juniper nih a vun chimmi te ah ka nu ka sualnak vialte na ka ngaithiam ca kaa lawm tuk a timi kha fale nih sual ngaihthiam an rak duh ning he mak tuk. Cu ruangah Bawipa zong khi sual ngaithiam tu lawng kan duh ve. Bawipa sual ngaithiam tu nih ka lawm sual ngaithiam lawng kan duh ve. Nan fale sualnak ka ngaithiam a duh lomi nu le pa an tam tuk ka ngaithiam zah lor lai ti si mu. Ngaithiam zah lor sia pa bank bak ding si ko ti si. Kha ngaithiam zah lor lai caah bank ding tiah kan timi kha a lor lai timi kha mu Khakha ka chim lengmangmi event cu si. Event timi cu phiatlan timi cu zazok tein i thleng seh tiah kan benghmi khi a nun chung a lungfak. Cu biafang te hin chun ah ka chim duhmi te si. Kan fale kan ngaihthiam lengmang cu an luar sual lai, zazok tein i thleng seh tiah kan benghmi khi an nun chung lungfak. Curuang an nun chung lungfah kha cu a fah tuk lai caah khan ngaithiam lengmang u law an i thlen tikah hmual a ngei tuk te lai. An i thlen hlan lo kha bengh lo tein hngak bak. Hngak lengmang u law cucu zeidah thawngṭha a caan a phan te lai timi thawngṭha dah. A caan a phanh tikah cun an i thlenmi fak tuk te lai. Culah ngaihthiammi kha mi ngaihthiam a har ning khan pemh te lai i mi ngaihthiam a har ning an pemh tikah cun sui le ngun an i cang dih lai. Culang cang le khate kha cuka zan te ahcun kan nu kan nu kha le kan nu Lai holh ahcun aa lo dengmang i mu en pakhat te lawng a herh caah khan mu kan nu le kan nu kong te toi ka van chim lai i Kan nu hi, kan nupi hi mu Bawipa nih a ka pekmi si. Amah nih hin ka nun tam tuk a ka remh. Atu ah thawngṭha ka chimmi vialte ka nun a remhmi vialte hi kan nu nih a ka remhmi lawngte si. Kan nu nih a ka remhmi tlawm tuk. Cun kan nu kha a rak ka ngaithiam tuk caah khan ka nun a remh kho lo pakhat hmanh. A remh kho lo. Curuangah ka nu khi ka hmuh ah khin ngaithiamtu ding lawng ka duh i nunremtu ding ka duh lo. Ka kalnak paoh ka palnak paoh zu ka dinnak paoh ka nu nih khan ee ding ko mu na ding ko mu na ri tiang ding ko mu kan zohkhenh ko lai mu na zoh ne ka zong ceh ko mu na zong ceh ti ding lawng ka nu kha ka bawh i nunremtu ding ah khin ka bawh lo. Curuangah ka nu atu ka chim bantuk khan ka vun pem tikah ka nu kha ka dawt bak ve ka dawt bak ve. Atu cu kan nu kha nunremtu si. Zeidah ka hmuh ti sin kan nu nih hin kan nu nih hin keimah cungah a lungput a ngeihmi hi zeidah si ti si ahcun anih kha keimah bantuk te khan Bawipa nawlngeih le i bochan te aa thim ve caah atu hi kan i umnak cu kum 30 le kum nga lei lut cang i asinain Bawipa nawl kan ngeihnak hi cu 30 le kum khat lei luh ka te si. Kan i um ah khan Bawipa nawl kan rak ngai rih lo. Amah zong Bawipa rian ṭuan si, kei zong Bawipa duh tukmi ka si nain Bawipa zong kan rak ngai rih lo. Kan i um lio hi Bawipa zong kan rak ngai rih lo i Falam lei Zahau bawi le Lautu bawi an i um ti si Rangoon ah. Kan i ṭhit zan i kan i ṭhit lio ah hin Zahau bawi le Lautu bawi ahodah sang deuh timi kha kan ceih i a puak dengmang. A puak dengmang. A puak dengmang bak. Cucun kan pah ko. A pah zan zong kan thiam lo. Sinain Bawipa nawl ngai kan von pemh hnu ah atu hi 30 le kum khat kan kal i Bawipa nawl ngai bak aa thiam ve i kaa thiam ve i atu zeidah kan ton lautu vialte nih an nupi ruangah vanram uk lautu daw ti lo tiin an lak. Falam lei peng vialte nih vanram uk ruangah an nupi Falam a daw ti lo tiin lak ve. Aa tluk bak. Kawl holh in cun tayi bak khi si. Kawl khat veve salon zero veve. Kawl kha man kawl kho ti lo. Lautu vialte nih keimah lautu ka dawt lomi hi Bawipa nawl ngai aa thim ti an hmu lo. A nupi ruangah ti an hmuh. Ka nupi khi lautu mi nih an zoh ah khin a ser paleng bak an zoh. A ding te an zoh kho bak lo. Chon zong an chon kho bak lo. Hi nu ruangah van rak kan sung ti bak si. Kan nu ruangah vanram kan sung te lautu vialte le kan khuami vialte nih kan hmuh. Ani har taktak kan nu an hmuh ah khin cun an mit khi ti bak khi sin ding tein zoh kho lo. Falam lei pawl vialte nih vanram kan hmuh bak ahcun hi pa zo ruangah mu an nupi Falam lei a philh dih ti si. Khakha vawlei lei hmuh ning lenglei hmuh ning rak si. An mawh hrimhrim lo. Hmaksa khat ka pek hna. An mawh hrimhrim lo. Kan nih nupa kha lautu kan philh si loin Falam kan philh si loin Bawipa nawl ngai kan cawn kan thiam lo ca tu ah khan si. Nawl ngai cawn kan thiam lo ca tu ah kan lautu a philhmi ka lo i nawl ngai zia kan thiam lo ca kan Falam a philhmi kan lawh tu kha si. Kan chunglei ca philh bak lo. Cun lenglei tu ah khan nawlngaih kan cawn ah khan nawlngaih cawn lio ahcun mu hnulei mer a foi lo cu foi bak lo kha. Cucu kan nu kha atu kan nu kha Bawipa nawl a ngai i a cawn ve ka cawn ve tikah kan cawn tikah hin nawl ngai cu kan thiam ve lo mu kan cawn ve. Kan cawn cuahmah tikah kei nih kan nu kha zei ka ti a mak tukmi ka dawt ka ti. Ka dawt timi hmai ah khan mu Mirang holh cun adjective an ti a mak tukmi Laitlang lei ahcun a mak tukmi timi khi wonderful an ti wonder le full aa tong an ti. Wonderful ka dawt. Zeiruangah nawl ka cawnmi poah a cawn ve. A har timi khi a theih ko na cawn ve. Nawlngaih cawn cu thiam hlan ah a har tuk. Khakha a har tuk caah ka thiam lo caah a si. Cu lio ah kan Laimi kan unau vialte nawlngaih cawn a har tuk timi khi kei nih a har tuk caah si lo kan thiam lo caah a si. A thiammi caah cun foi tuk. Bawlung chuih a har tuk. A thiammi pawl nih le lentecelh an celhnak. Bawlung khi dawh a thiammi pawl cu hitin an ti lengmang ko hitin. Bawlung a hlok lengmang ka long ka lo ka long ka lo ka lo ka lo ti lengmang ko ziah bawlung a dang a tlik hnga lo zeidah singa an hruhter ma singa bawlung khi a hrut hnga maw ti tian ti lengmang voi chum thum le voi riat ti hna an ti cu. Kei cu bawlung ka voi khat voi hnihnak cu a dang ah kal cang i keimah le keimah ka thinlung ka ke ka sik ke chia hru ke chia hru ka timi kha ka ke ka sik ngai cu bawlung chih kha ka ke chia ca si lo ka ka thiam rih lo ca si kha hiti ti lengmang mi kha an nu pawl cun chuah cang an thiam mi si lo voi thong hra voi thong kul an tuah hnu an thiam mi si. Curuangah tulio ah Germany nih an timi cu Nazi thonghra na tuah cangmi cu naa harh te lo ti si Nazi thonghra. Nazi thonghra bak. Bawlung kai tin timi kha Nazi thonghra tuah lo. A har ti lo ti si. Voi zakhat zong har lai lo. Atu America le kan pale pawl nih research an tuah i kum 20 le kum ruk na tuah cun naa har ti lo ti si hoi. Curuangah Bawipa nawl ngai kha Nazi thonghra na ngai naa har ti lo. Kum 20 le kum ruk na har tu kan nih hi kum 30 le kum khat kan si kan i har ti lo. Bawipa nawl ngai kan har ti lo. Kum 20 le kum ruk a phanh hlan ah khan cun mah le mah i pah lawng fawi tuk cu mu midang pah cu chim lo mah le mah kan i pah cu mu kan i pah. Cucu tutan ah kan nu kha zeirong dah a mak tukmi ka dawt ka ti si ahcun Bawipa nawl ngai kan cawnmi ah khin kan thiam lo na bun kan cawn. Cu kan thiam kan cawn lo ah khan kan lautu mi vialte lung an fahter i Falam mi vialte lung an fahter i Laimi zong lungfak. Tulio ah Laimi nih an lung a fah tuk caah thah ding a si e ti an ka timi khi an ka huat caah a si lo. Khi khi an ka huat tiah mi tampi nih an ruah. Si lo an lungfak tuk. An lungfak tuk. Cu ruangah pei ka timi cu thah ding a si a ka timi hna khi ka tawn hna lai. Ziah a lungfak tukmi ka tawn lo hodah ka tawn lai. Lungfah tuk cu ton hnu ah dam i ton a hau. I ton a hau. Rangoon ah tu hla an phuah i Rangoon ah tu kala pawl in hla an phuah. Rangoon ah tu ummi kala miphun nih khin mu zei an ti amung lun danya an ti. Kala pawl nih Kawlmi an huat tuk tuk hi an huat tuk. Kala nih Kawl an huatmi khi fak tuk. Kawl nih khan kala khi an hua lo an nautat tuk. Kha biafang cu aa khat lo cu mu. Kawlram mi Kawl nih khin kala khi kan hua lo an nautat tuk. Nautat tuk. Curuang kala nih Kawl an huat tuk. Cucu among lun dan ya te hlan phuah. Nautat tuk ah khin mu nautat mi hna nih khin a nautat tuk khi an huat tuk mi khi a luan cang. Cu tangka Kawlram lai tangka ngah mi vialte khi India ram an kuat dih. Kawlram an chia lo. Kala kan unau pawl khi Kawlram tangka ngah mi vialte India an kuat dih. Muko i lungman vialte zong India an kuat dih. Kawlram an chia lo. Kawlram an chia lo. Cuna Kawlram a sifahnak kha si. Zeiruangah a kan huatu nih kan tangka kha ramdang an kuat dih. Taluk nih Kawl an huat tuk. Zeiruangah Kawlmi nih Taluk an nautat tuk. Hei te yo. hei ka la ti bak si mu. Inn pa an si hmanh ah kan ko an zun an zun hmanh ah hei ka la hei te yong ti bak si cu an nautat tuk tikah Taluk nih Kawl kha an huat tuk i tangka an ngahmi vialte in Taluk an kuat. Curuang Kawlram sifahnak kha si. Kawlram kan Kawlram kan sifahmi khi san kan tlai lo caan nan ruah tiah nan ruah lai. Kei cu kan Laimi zong ka chim hna Kawlram caan. Kawlram kan sifahmi san kan tlai lo caah si lo mi kan nautat tuk caah. Mi an nautat tukmi khi a sifak bikmi an si. Thluachuah vialte kha an chem dih. An chem dih. Atu Laimi zong nih Kawl na nautat ahcun thluachuah vialte na chem dih ve ko lai. Laimi le Kawlpa nih si ze ti Kawlpa nih khan ṭangpaw ta a ti cu a fak lo cu mu. Ṭangpaw ta ti cu tlangcung kan ummi cu a hman bak mi su tlangcung ummi pa ti cu aw si okay si lo tlangpaw ta ti tlangcung kan zoh i zeihmanh a si lo na niam tuk a ti ve hoi nau tak kha kan i cu cu tlangcung mi le Kawl mi kan nau tak Kawl mi tlangcung mi Kawl tlang Kawlram mi nih tlangcung pawl khi tiva an nei lo rili an nei lo nga an nei lo an kan nih lo mi khan chim an chim an kan nautat tlangcung mi nih le Kawl mi khi meifar an nei lo bantuk kan ti ve kan nautat ve kan ti hmanh nan mah sin a rak luang i nan din kan ti nautat mi nih khin thluachuah an chem dih kan chem dih mi kan nautat mi an kan huat tuk an kan huat tuk i nautat a fah zia kha mu fah zia kha Among lun dan ya te hlan phuah hlan phuah fuat tuk hnu ahcun te hma lawng te si kan i fuat tuk hnu ah khan cun hma lawng te hma lawng te cucu atu ah kan nu kha zeilam dah wonderful ka dawt ka ti sin amak tuk mi ka dawt ka ti sin kan karlak ah khin phe ding mi pakhat um lo kan tok ka zong kan i zoh kan i zoh dih utlak phaw bantuk sin zong kan i hmu dih tak ti kan i kholh ning te taklawng kan i kholh kan pahnih hi taklawng kan i kholh atu cu kan pal nan kan chim lai laitlang pastor pawl cu pastor pawl taklawng kholh kha an ṭih tuk i thi hmanh an ngam deuh ti si mu laitlang pastor pastor hmanh in taklawng kholh kan ṭih cu mu kha kha zei si kan rak ton bal lomi thil lawng te si ngaihthiam zong kan i ziak lo tangdor zong kan i ziak lo dawtnak zong kan i ziak lo Cu hnu ah khuaruah piak thiam zong kan i ziak lo. A rannak tuah kan i ziak. Aw, cu ruangah kan nu kha kan chambau na bu tein nawl ngeih kan i timmi te ah khan hmual ngei tutang kal ding ah khan kan con ṭi tikah khan kan nu nih a ka timi cu kan zoh lengmang i hawikom na ngei lo ve ti kha hawikom na ngei lo ti cu Kei nih ka lehmi cu Bawipa Jesuh te kan i komh ko cu. Ka hmuhmi vialte ka hawikom, ka hmuh vialte ka unau. Sinain a thli tein hriampi ka ceih timi ka ngei ti lo. A thli tein lautu ka ceih timi ka ngei ti lo. A thli tein Laimi ka ceih timi ka ngei ti lo. Thli thup in zer ngeihnak hmunhma i rian kha ka ngei ti lo. Cucu kan nu kha ka hawikom ah a cang lai cu. Curang zei ka ti, ka hawikom zong na si, ka farnu zong na si, ka nu zong na si, ka nupi zong na si, ka herhnak paoh nangmah na um. Kha cucu tuchun ah mu. Curuangah Philippines sianginn kai timi ka hawile kan hawile hi pakul hlei an si Kawlram mi kha. Pakul hlei an si tu hi kan hawile pakul hlei sianginn rak kai ṭi. Bawipa nawl kan ngai lai tiah Kawlram ah kan rak kir tikah hin kan nuva kha kan hawile pawl nih khan zei an ti nan hrut te lai an kan ti. Zero nan hrut te lai nawl ngai kan cawn lai tikah anih kha kan hawile Philippines kaimi vialte kha zumhnak lei ahcun a ngan papi an zuan hnawh nain nawl ngai kha an i har tuk an i tim lo. Cunang te chun ni ka biatlangpi kha kan pa nih tar usin te law ti ka tarmi cu ding ti. Zumhnak nganpi le nawlngai hmete. Tunai kan nu nih vompi le phete ti bantuk si lo mu aw ka zuk chim dum si lo mu aw. Zumhnak nganpi le nawlngai hmete a kal ti ahcun a fawi lo. A kal ti kho lo. Kannih kha Philippines ah kaimi vialte kha zumhnak nganpi khan zuan hnawh i Maurice Cerullo Benin hi ne khuaruahhar a tuahmi vialte kan zuan hnawh zumhnak nganpi kan zuan hnawh i nawlngai kha pakhat hmanh kan huam bak lo. Nawlngai hme a hme tung kan chiah. Kan rak te kan i nawlngai kan cawn lai kan hole pawl nih zei nan nu hrut te lai nangmah na hrut te lai ngan ti. Atu cu Bawipa nih kan thiam kan hole an ngan thi tak dih cang. Zeiruangah zanriah tam tuk an ei caah khan an paw fak an zaw. Zanriah ruangah khan kum 50 an kan thi tak dih. Philippines a kirmi hna cu ramdang bawmhnak kan ngah caah khan zanriah duh tawk kan ei kho cang. Tangka kha tam tuk an ngah. Cutikah pafa le thikai le thithlum le thithur le pafa le khan an kan thi tak i atu cu kan holh le um ti lo um ti lo. Atu zong Denmark zong zahan thla ka campiakmi kan pale pawl vialte kha nan zawtnak kha zanriah na rami lawngte si. Sibawi nih an damter khawh lomi lawngte. Sibawi nih an damter khawh lo. Zanriah na rami zaw zan nan kha a rum tuk caah mu. Nan rum tuk cang caah khan zanriah a thaw tuk cang caah nan thahri vialte kha caw lawngte in a khat. Caw san a khat, vok san a khat cang i. Khakha operation tuah zong ah a dam ti lai lo. Pension pek nan hau dih lai. Pension pension kha nan ngah dih hau. Chunglei a thur tukmi cu a lung zong sau lo, a thin zong sau lo, ngaithiam zong thiam lo, khuaruah zong huam lo, rianṭuan zong huam ti lai lo. Zawtnak phun ton lai pension pek lai pension pek hnu ah innchung ah ṭhu lengmang ko lai kha thi ning hngah hau. Thi ning hngah cu mu biafang ka palh sual ka ngaithiam mu. Curuangah zumhnak ngan nan zuan hnawh lai nain nawlngaihnak kha nan pemh lai lo. Bawipa Jesuh nih a kan fialmi cu zumhnak hme te a hme tuknak an ṭam ci tia te kha la u law lung awṭom lo tein nawlngaihnak tu kha cawn khawh chung cawng u ti si. Kei ka rian cu ti ka pa nawl ngai si a ti ka pa zum a ti lo. Bawipa Jesuh nih mu kei ka rawl le kei ka rian cu ka pa zum hi a si a ti lo ka pa nawl ngai hi si a ti. Bawipa Jesuh nih khin a pa zumhnak kong khi a chim bal lo. A pa nawl ngaihnak kong lawng te a chim. Kannih cu zumhnak lei kha inn ngan papi tiah lungtum dah tiah in kan zuan hnawh i nawlngaihnak lei kha kan tlolh tikah cun kan chunglei a rawk dih cang. Kan chunglei kha kha curuangah kan nu kha hla ka sak piak zeiti Bawipa Jesuh nih pa nawlngaih kan cawnpiak i thihnak tiang a nai. Nizan ah khan kan pastor nu nih Bible ca relmi te ka duh tukmi Philippi a ngan pahnih a hme pakhat in 11 nizan khan pali tiang lawng kan rel piak caah mu caan um lo caah mu nan lungput put vialte hi Bawipa Jesuh lungput in pu u law tiah Philippi a ngan pahnih hme pakhat in pali tiang kan rel piak i panga nang 11 nang tiang caan nan za ti lo caan kan dei ti lo mu. Nan lungput vialte Bawipa Jesuh lungput in pu law te Paul nih a ti. Zeidah a put? Jesuh cu Pa nawl ngeih ruangah khan a nunnak a pek. Zumhnak ruangah nunnak pe lo. Kannih tu lio i zumtu pawl zumhnak ruang nunnak kan pek i nawl ngeihnak ah khan kan tlawm. Zumhnak nunnak kan pek caah khan kan chung le zong rawk dih cakcak. Kan thau ning le caw zong kan si fawn tung lo mu. Kan thau bak le thau bak. Curuang kei kha biachim ka thiam lo caah tengki pung te ti ka hmang mu. Thau mi tengki pung te ti ka hmang. Kha atu cu kan nu kong on chim than lai. Atu lai kan nupi kong chim hnu kan hla ka sak duh nain kan nu kong chim hnu ka sak te lai mu. Kan nu kha Khrihfa rak si. Ka pa zong Khrihfa si nain ka pa kha Bawipa nawl a ngai lo. Ka pa cu kan khua hriangpi ah Khrihfa hmasa bik a simi panga aa tel. Kan khua i Khrihfa hmasa bik a simi panga min ah khin ka pa min aa tel. Hmasa bik rak si ve. Kan nu zong cu rak i tel ve lai na mu ka pa aa tel. San ka pa kha Bawipa nawl ngai lo. Bawipa nawl ngai lo caah ka pa sinah nun cawn dingmi ka ngeihmi a tlawm tuk caah ka pa ka huat. Ka pa ka rak huat. Fak tuk in ka rak huat. Ka nu kha Bawipa nawl ngai a duh tuk nain nawl ngaih cawnpiaktu a ngeih lo caah ka nu he kan vaivuan. Kan vaivuan. Thongkhat zakua 72 ah hrinṭhannak ka co ve, Pathian fa ka si ve. Pathian fa ka si hnu zongah ka nu he kan vaivuan. Ka pa kha a hrial khawh chung kan hrial. Ka pa kan hrial. Ka pa kan hrial lo ka pa nih a kan thih tak. Ka nu le keimah ka pa kei ka ruah ning ah ka nu kha aa lawm tuk le ka ruah. Zeidah ka pa kan hrial cu mu. Ka nu kha ka pa tlik tang nak lawng te Matupi ah tli, Hakha ah tli. Ka pa kha tlik tang lengmang. Ka pa nih a lak ṭhan lengmang. Ka pa cu Bawipa nawl ngai lo nan ana ngei ve cu mu khuabawi si mu. Ana cu ngei bak ve. Saddam Hussein he an i lo ka ti lengmang. Ana ngei bak. Ka nu le kei ka pa kan tlik tak lengmang lio ah ka pa a vun thi cu kei ka lung chung ka ruam cun ka nu hi aa lawm tuk lai, a khut a beng lai tiah ka rak ruah. Zeicahtiah a kan hremtu ah ka rak ruah ka pa kha. A kan dawt tukmi ka pa kha a kan hremtu ah ka ruah sual. Dawt tuk ruangah fa beng cu a hmual ngeihnak kha a tlawm tuk. Ka pa kha a kan dawt tuk caah meithal kan kar hna lai ti kan velh hna lai ti lawng te si khan a kan hul ah ka ruah sual. Ka pa a thi cu ka nu kha a lawm tuk lo dah ka ruah i ka nu le kha Hakha nu i ka pa kha kan khua thi kei ka pa sin ka um i ka pa thi. Ka pa ruak cu keimah lawng nih ka hmuh. Ka nau le le ka u le vialte an hmu lo. Ka u le cu ka nu pakhat lawng si ka nu ka u nu nan hmu lo, ka nau le nan hmu lo, keimah lawng ka hmuh. Ka pa ruak kan vui. Ka pa ruak ka pa a thi le ka pa ruak vui hi keimah pakhat lawng lawng nih ka hmuh. Asinain ka pa kha ka huat caah khan ka pa ruak vui lio ah khan ka ṭap lo. Kan khuami vialte nih vanram uk dah hrut tuk ee, a pa ruak ah a ṭap lo ee, tiah an ka ti nain a thi ding ka ṭap ko cu an thei lo. Ka nu kha rak phan ciammam i Hakha in ka pa ruak cu ti lo. Ka nu nih na pa ruak khi dah um tiah ka le kan vui cang. Ka nu kha a lung a fak tuk. A lung fak tuk i zei ti? A lung a fak tuk a ka chimmi cu na pal nawn na ngai maw tiah ka hal. Ka pa thin hua kan. Kei nih ka nu nangmah nih bia ngai hlah na ka ti kha. Ka pa nawl ngai lo nih a ka cawnpiak cu ka nu si cu ngai bak hlah ti si mu. Si ko ka pa he um ti lo ding na ka cawnpiak cu. Na pa nawl na ngai maw tiah ka hal. Nangmah nih bia ngai hlah na ka ti kha. Kha ka in cawnpiak ka ngai chih tuk ai ti. Ka nu kha a ngaichih. Fak tuk a ngaichih. Atu ah na pa um selaw a nawl ka ngai hngai a ti. Nawl ngai cawnpiak dong rak nei lo. Nawl ngai cawnpiak rak nei lo. Zumnak le cu ka nu cu zan fatin te pumnak ah inn zong kal tak dih zan paruk in pumnak ah kal i zan 12 tiang inn ah kir lo zan tim tiang thawngtha chimnak kip cawnpiaknak kip ah kal inn kha kal tak ka nu nih inn kal tak kal tak deuh ka pa thin hung deuh ka nu kha aa pum deuh ka pa kha thin hung deuh ka nu kha thla cam deuh ka pa thin hung deuh khati khan an i cang cu mu Cu hnu ah cun ka nu cu nawlngaih cawnpiak ngei lo caah khan ka nu cu atu hi 90 le kum thum si atu a nung Rangoon ah um. Thong hnih kum ah khan ka nu kha 70 phan. 70 phan. Thong hnih kum ah 70 phan tikah khan 70 phan lio ah khan ka nu kha a ruh kha a rawp. A ruh a rawp. Zeicah calcium a chambau caah. Hlan lio cu calcium cawnpiak tu kan nei lo mu Laitlang ahcun. Ti chuan cia lawng din caah calcium a chambau cang i a ruh a rawp. Cu hnu ah TB a ngah chih. A ruh a rawk i a khuk ruh a ruh a kiak i TB a ngah i Kalaymyo ah a thi cang lai ti kei Thantlang thawngtha ka chim lio a si. Kan nu nih hin Thantlang ah fong a ka set i kha na nu a thi cang lai. Na nu kha a ke kiak a ruh a rawp. TB a ngah chih. Sibawi te nih a thi lai an ti. Curuangah tu hi kan ṭhutpi. Kan nu kha mi tampi nih an ṭhutpi thi ding ah an hngak. Na nu nih khan thi cu ka duh nain ka fapa ka hmuh hlan lo ka thi lai lo a ti a ti si. Ka fapa ka hmuh lo ka thi lai ti a ti si. Curuangah zeitin si pawl na nu a celh ti lo a tuar tuk caah Thantlang pawl kha nan pale vialte ka nawl hna law kan pale rak kan ngaithiam u ka nu ka va ve ta lai ti law rak kir law ka lem ah khan na nu kha nangmah an hmuh hnu ṭha tein kan i din sel a ṭha lo maw tiah phone ah ka set. Kei nih a ṭha ka ti Thantlang ka nawl kan pale kha. Kan pale pawl rak ngaithiam u kan nu thi ding si keimah ka hngah. Zan thawngṭha chim hnu ah pakua hnu ah Kalaymyo ah motorcycle in ka kal. Lampi zong kaa teng. Khua mui lak ah ka val ruah sur i Thantlang le Hakha lawng kaa teng. Lamthang te ka tla ka cycle an nal i motorcycle cu Laitlang cu ka thiam ve lo caah mu kaa teng. Ka va kal i thaizing zing thaizing chun pahnih ah Kalaymyo ka va phan. Ka va phan i ka nu pawng ah a rak ṭhumi cu an rak ṭhu i Laitlang le ṭhutpi nan theih bantuk khan mu a thi dingmi ṭhutpi kha rak si. Ka ka nu ka rak phan cang ka ti ka nu it ai di ka ba tuk zang kha dei cycle mong cu ka ba tuk cang i ka nu na pawng ka it lai mu tiah a pawng ka it. A pawng ka it i tluk ka vun i hngilh chik te. Ka vun i hngilh ah khan kan pawng ṭhumi vialte nih zei an ti? Pa uk cu a hrut tuk i hi a nu pawng a it hoi cang hi, TV ngeimi pawng a it hoi cang hi an ti. An aw ka theih pa cu hrut tuk. Laimi kha u ka nau nih pa aw hrut tuk timi khi an chim a tam tuk cak hin kei zong ka ka ziak tuk cang. Ka fa sak ti lo. An nu pawng ah it hoi cang hi an ti cu kha mu hna kan hnawh lai mu kan za din leng a chuak si law leng a vu mu si leng an kan chuah tak di ka nu le ke melong kan ka theih ko ka thei ka mit phup tak vun au ka nu kha ka nu khuadan kal di ti aw nangmah i hngal sian in ti an chuak di ti aw siseh kha ka nu bia kan hal lai mu ka nu bia ka hal cu tu chun i ka nu kong ka chim mi si ka nu atu hi na thi cang lai si ko keimah ka fapa ka hmuh hnu ka thi lai na ti cang ka hmuh cang i na thi cang lai kha vanram na phan lai maw ti kha evangelist pa rian cu mu evangelist kan rian cu vanram na phan lai maw ti kha sang cu mu ka nu kha kha ka nu na thi cang lai vanram na phan lai maw evangelist rian ka thawh cang vanram na phan lai maw ka nu nih phan bak ka phan bak ti kha tu lio ah na ka phan lai timi vialte mu ka nu he nan ni lawh sual ahcun tha ten rak ngai u ka phan bak ti kei nih ka nu Vanram na phan zei dah um lai ti na hmuh na ruah. Vancung kutka um lai a ti. Ka nu na pemh tuk ee. Mak tuk. Vancung kutka ho dah hngak lai tiah ka hal i vancung kutka hngak tuan um lai ee ti kha. Cuka cun zeidah um lai ti nunnak cauk um lai a ti. Ah ka nu na pemh tuk ee. Ka lung hna ngam tuk, ka lawm tuk. Ka lawm tuk. Ka lung a tling tuk. Nunnak cauk kha an kau lai ti kha. Nunnak an kau lai ka nu na min khan kawl lai na min an hmu dia lo. Kei zong nih khan mu ka hrawkhrol ve ma singa thei la mu an hmu ti lai lo. Na min an hmuh lo ahcun zeidah na tuah lai tiah ka hal. Cucu keimah thiam cu American pastor pawl rak kan halmi kha ka nu ka hal. Philippine American pastor pawl nih khan kha khan rak ka hal. Zeidah na chim lai tiah an rak ka hal. Zeidah na min kan hmu lo ka nu nih nan tuah lai tiah ka ti cu ka nu kha a thin a hung taktak a thin hun a mak thi lai thin hun a fak tuk. Cu bantuk Jesuh cu a ti colh ko. Cu bantuk Jesuh cu Jesuh chiahru cu cu bantuk Jesuh cu a ti ka nu zia cu bantuk Jesuh cu ti a chia tuk cu bantuk Jesuh cu zia ka nu din ti ka min a tial lo ka min a tial lomi Jesuh cu kan nu sia Jesuh na min tial lo ruangah khan na min an hmu ti lo na ti tuah zeirong na tial lo zeirong na tial hnga lo tiah ka hal. Zeirong na Jesuh nih nunnak ca na min tial hnga lo tiah ka hal ka nu zei ti. Hriangpi khua kha vancung kai duhmi vialte rak ngai te mu. Hriangpi khua nubu upa kum 30 ka tuan ti. Hriangpi khua nubu upa kum 30 tuan. Hriangpi fa ngeimi vialte piak kha man laklawng ka hrinter hna ti. Chara chakhat voi khat hmanh ka tlolh bal lo ti. Nuhmei ka si tiang hi voi khat hmanh pum ka tlolh bal lo ti. Zan pum tiang kaa pum ti. Cutluk kaa pum i ka min a ṭial lomi Jesuh cu ti bak ko. Taza cuai. Vanram phanh duhmi pawl mu. Nihin ni ah biatlang pi ka chim lai mu. Zumtu tampi hi vanram phanh ding ah kan i zuam. Pathian fa kan simi kan philh. Pathian fa in cawlcang loin vanram phanh ding ah kan i zuam. Pathian fa kan simi kan philh. Kei nih ka nu Cucu tluk in na cawlcangmi le Khrihfa upa na ṭuanmi vialte le nuhmei na zohkhenhmi vialte, cheuhra na pekmi vialte, pum na tlolh lomi vialte na vun chim i Jesuh na min ṭial lomi na thinhun i zeiruang dah hun cu bantuk Jesuh cu ziah ṭial lo a ṭial awk pei su Kawl holh in Jesu kan lo ne mu a pi zu ma si bu ziah cu tuk te zong ziah ka rel lo ka nu keimah cu sining lo mu ka ti amah ka ka chim ti lo kha ka nu keimah cu sining lo ma tu hi na hmai ah thi ning lo mu vanram ka va kai lai na chim bantukin vanram kutka ka va phan lai kutka nunnak ca an vun kau lai ka min an hmu lai lo nangmah bantuk hmu hna hlah seh mu ka nu ka ti ani nih zeidah na tuah lai tiah ka hal zeidah ani kha ka kir lai tiah tim cang cu Zeitin na tuah lai? Tiah ka nang te zeitin na tuah lai? Tiah ka kei cu ka kir bak ko lai ti. Zia na kir lai ka ti. Ka duh bak lo. Vanram kal zong ka duh ti lo. Ka min ṭial lomi cu ka kir bak ko lai ti. Ka nu a thimi nu a nung ṭhami na hmu bal maw? Tiah ka hal i a um lo. Ti. Zia um lo na kir hell a pe na kir lai cu khon na kir lai ti. Hell zong kal ko lai ka ngam tuk ti. Cu bantuk Jesuh sin kal cu ka duh lo ti. Kei cu sining lo mu. A ka zoh i Jesuh ka au piak u. Ka min an hmuh ti lo caah mu Jesuh ka au piak u. Fung in di da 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 di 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 da di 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 cu fung chan si mu da da di du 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 di di pasarih. Jesuh nih hello a rak ti lai. Bawipa hika hin vawlei na rak kaimi pa pakhat a um i a min cu vanram ah ti a min kan kawl lengmang kan hmu lo i kiar ding a si ka kiar lai lo Jesuh ka au piak la ti e. Cu ruangah zeitin kan tuah lai? Kan kirter lai maw? Na chawn ding maw? Tiah an hal lai. Jesuh nih rak ka hngak seh. Mirang holh cun wait a minute. Ka hngak lai a ra lai. Kan i pom ciammam lai. Jesuh nih a ka pom lai, kei nih ka pom lai, ka bawipa, ka upa, ka bawipa. Ka lawm tuk lai cu hna Jesuh nih kha va lut u si a ka ti lai kei nih ka min an hmu lo an ti e ka ti Jesuh nih a min an hmu lo ma ti aw ṭha tein kawl ṭhan u. Ṭha tein von kawl cu An daithlan tuk caah an rak hmuh lomi rak si. Ka nu nih khan ziah nangmah min cu a ṭial i keimah min cu a ṭial lo. Kei cu Pathian fa pei ka si cu. Jesuh nih a ka tlenh Pathian fa pei ka si cu. Ka nu nih kei zong ka si ve ko ti. Ziah na si ve ko ah Pathian fa ka si ti lo nubu nabu chairman kum 30 ka tuan e mo chura chura ka pek e fa ngei lo fa ka ngei ter di e zarpi pum ka mang tlol lo e zan kom na vialte ka tlol lo e hriangpi khua i bawipa rian vialte ka tuan di na ti na rian tuan nang zian na langter bawipa i a thisen in min a thut min langter lo ka fa a zizi lo pe ka ruah cu Bawipa Jesuh tuahsernak vialte kha a zici lo a rak ruah i amah tuahsernak vialte a zici a ruah sual ruangah khan vancung pennak a let a lam dih. Ka kut ka thlial hla ka sakmi khi vanram phanh ding ka sa lo cu. Kaa lawmh tuk caah ka sakmi si cu. Pathian fa ka simi kaa lawmh tuk caah. Ka lammi khi vanram phanh ding a lam lo cu. A fa ka simi kaa lawm tuk cang caah ka lungthin kha ka celh ti lo ka lammi si cu. Atu i Kawl mi lakah nunnak ka pekmi hi Pathian fa vancung phanh ding ah ka tuah ka pekmi si lo cu. Pathian fa ka simi kha a sunlawi tuk caah nunnak ka pekmi si cu. Jesuh thisen min a ka thut piakmi ah khan vawlei vialte le vanram vialte phan ding ah ka qualify dih cang. Zeihmanh i zuam hau ti lo. A thisen in a ka tlan Pathian fa ka si cang, vanram cu ka ta si cang i i zuam pakhat hau ti lo, thachuah zong hau lo, zeihmanh tuah hau lo, ka pa sinah ka phan hau ko. Vawlei cung zong ka pa pe lo ka lu hau ko, zeihmanh ka zuam hau lo. Atu cu a fa ka sinak ṭhawnnak pi ka comi kha dakaw lawmnak ka khat caah le thluachuah ka pem caah dakaw he te ka can vialte kha zunzun caan hmanh ngei lo in rawl ei caan hmanh ngei lo in ka lawmhpi cu zei ka ti ka chimmi ka pa sin ka lawm tuk caah hin vancung pennak ka luh caah hin pa ṭhawnnak ka pem caah hin khun lak kho dingmi um ka lak dingmi khun ka ti rawl ei khun ka lak lai rawl ka ei lai lo rawl ei khi khun lak ka lak lai sinna rawl ka ei lo cun sa lo cu mu zunzun khun ka lak lai ka zun lo kho fawn lo. Curuangah khun lak dingmi a zi ci tuk mi hmanh kha khun ka lak duh rih. Cutluk in Bawipa lam le kut thliar le amah nawl ngeih kha ka duh tuk nak ah khan khun lak ding tuk cu tluk zunzun ding le rawl ei ding hmanh khun lak ka duh lio ah santlai lomi lehrul te hna le chambau te hna le thli te meeting tuah te hna kha cu kha cu a va hla tuk cang cu mu kha kha zunzun le rawl ei nak in a biapi deuh lo cu. A biapi tuk in hmanh khun lak ka duh rih. Baibal carel ruang ah hin rawl ei lo in khun lak ka duh rih. Kha ruat hnik u Ka nu kha ka nu kha na na zuamnak vialte le cheuhra cheuhkhat na pekmi vialte le nubu chairman tuanmi vialte kha Pathian fa na si caah a ṭhawnnak na co na fale vialte thluachuah an co hi. Atu i ka thluachuah vialte hi nangmah i khai nawl na ngaihnak pe su ka ti. A ze ka fa tiah ka pom i rak ka nawl piak law ti. Ka pa kha ka nu zeidah ka nawl lai? Ka pa na thisen in na ka cawk i na fa na ka sermi kha ka pem lo caah kaa zuamnak vialte in vanram phang kaa tim i ka tlawlh sual ka ngaithiam zongah ka khuk kaa bil lai i na hmai ah rak ka ngaithiam law ti kan duh ka khuk kaa bil hlan lio rak ka ngaithiam sa ti e ti law ti e kha ka nu cu ei ken zong ka it hohmanh kan tho lo hohmanh khuk kan bil lo ka i bun ka chimh ka pa kha ka pa ka nu nih an chimh Ka pa ka nu kha na thisen in biakam thar an sermi an zumh tuk i Pathian fa na sitermi vawlei mi vialte nih Kan i zuam i an co kho lomi Buddha hmanh nih a co kho lomi Pathian fa na siter mi vialte. Vialte kha cawnpiaktu ṭha kan rak ngeih lo caah a zici lo mi rak ruah sual i aa zuamnak le nubu chairman ṭuannak vialte le a tangka pekmi vialte le chairman pekmi vialte zapin vialte kha a zici a ruah sual caah ka ngaichih tuk i rak ngaithiam seh law tiah a ka chimter e tiah ka chimh i ka nu kha zeidah ka ti ka nu kha na zaw ti lai lo na dam lai. Khukbil in Bawipa biak na duh caah na khuk na bil hlan lo na nung lai ka ti. Pulpit ah. Atu tiang nung a khuk bil ri lo. Zeiruang ah thiar an bunh piak i thiar an bunh ca kan khuk a bil kho lo. Atu hi ka nu hi khuk bil in thla cam kho lo thiar an bunh piak caah. Atu hi kum 23, 93 tiang nu ka nu ka ti ka nu Bible chungah Hezekiah cu Hezekiah cu Bawipa nih nunnak kan lakpiak cang lai a ti nain rak ka ngaithiam law a ti caah kan chap a ti kum 15 a chap nang kum 20 na phan cang a luan tuk cang hi mu ka ti kan nu nih na dai tein um ko na ca thla kan cam piakmi kha ruat dai tein um Bawipa zong chim hlah a ti Tucu kum 15 luan cang kum 8 phan cang kum 23 kum 3 Ka nu nih khan thawngṭha kha amah tuahsernak pi thawngṭha ruah sual. Bawipa nih biakam thar a sermi Pathian fa kan sermi vialte le pa lung a tawnmi vialte thawngṭha pi kha a zi cu ruah sual caah khan aa zuammi vialte thluachuahpi vialte kha thluachuah ruat ti loin vanram ah min cun in tial ding menmen ah rak i ruah sual a rak i zuam sual. Cucu ka nu kha cu ka nu cu 93 sinain biaknak kan i pum ah khin a kut a thliar i Kawl hla kha sak ve Kawl hla sak ve tin Rangoon kan i pumnak ah hla kan sak phei sual si kan sak ah kan nu nih kut thliar hla sak ah cun ka chal ti lo ka chal ti A no lio ah a rak tuah manh lomi vialte tuah tuah. Lawmhnak kha a langhter. I zuam kha si ti loin lawmhnak langhter si cang. I zuam in vancung phanh ding i zuam kha si ti loin fa sinak ti kha a lawmhpi tuk cang. Lawmhpi tuk cang. A lawmh. Cu ruang nihin ni ah mi tampi cu vancung phanh ding ah kan i zuam cuahmah ruangah khan kan lungdong cu. Bawipa tuahmi pi kha dakaw kanmah nih kan lak kan i tim cu. Biakam thar a kan serpiak. A zummi vialte kan ngaihthiam. Pathian fa kan siter. Vancung pennak luhnak a kan pek. Vawlei kan kalnak vialte thlen ding ah thluachuah kan pekmi kha. Khakha a kan pek cang. Atu cu kan nih cu a nawl ngai in kha kan chiahpiakmi vialte co thluahmah in kut thliar thluahmah in tingkal thluahmah in lam thluahmah in kal dingmi kha dakaw vancung phanhnak ding kan i zuam te kan ruah sual cu. Cu ruangah khan ka nu tu cu ka nu cu tu hi 93 phan i amah nih cun kum 100 nun kha aa tim lo aa tim lo chan sau zong kha aa tim lo aa tim lo kan ca thla cammi kha ka rian te si a ti a thi zong ka cam ko lai a ti vancung zong kan cam piak ko lai a ti nun thengmang i campiak kha a tim lo a tim lo asinain a hmumi paohpaoh nih khin na nu a no tuk ee tiah an ka ti lengmang atu zong a no te songmal thum a no te na nu a no tuk ee an ka ti lengmang i kei nih ka timi cu zeitin a no mi nan theih khawh ka ti na nungak pe lo ko khi a no a no ko lai tu ke zong ka no ve ko cu hi kut tin zo langak kut te lo ko cu hi hi ka zuam tuk caah si lo cu Ka lungthin ka thlen caah si ko cu. Lungput thlen nih khin nun a remh dih. I zuam nih nun a remh lo. Ka nu le pawl kha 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 tuzan upatnak ka von pek i tuzan hla ka sak lai ka timi kha mu. Like a rose trample on the ground. Oh. You choose the fall. Thought of me. Thought of me above all. Hla cu hla cu si. Lai holh le si ahcun rose pangpar bangin lamchin a si. Like a rose, trample on the ground. Pangpar bantuk vawlei ah lamh chih na si. Pangpar cu ahohmanh an lamh chih duh lai lo, an siang lai lo. Sian lo tukmi pangpar kha lamh chin a si. Trample on the ground. You choose the fall. Kanmah kan tluknak ding vialte le kan thihnak ding vialte kha mah nih aa thim. Tawdawmi keimah kha ti hlaphuatu nih above all keimah kha nangmah nakin sang deuh ah na ka chiah. Bawipa Jesuh nih amah nak sang deuh ah ka chiah. Above all zeizong vialte nak sang deuh ah kan chiah. Cu cu nih na pem rak ka tim lo. Ka nu nih khatin a ka chiah ve cu. Ka nu nih tu hi khatin a ka chiah ve cu. Amah nih keimah kha keimah ka inn ding vialte amah nih ka inn nai ti. Ka zawt dingmi vialte zong keimah ka zaw lai ti nangmah caah thawngṭha chim ko law ti. Ka zawt dingmi zong kan zawt piak lai, ka inn dingmi kan in piak dih lai. Ka tuar dingmi zong kan tuar piak dih lai ti ka nu nih. Atu kan nu zong nih cun ka ti hoi. Na inn dingmi vialte kan in piak lai. Cu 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 kan nu zong ka nu bantuk zong na si, ka far bantuk zong na si, ka nupi zong na si chi hoi, ka hawikom zong na si. Bawipa Jesuh lungput pem ding ah khan cawn dingmi tampi kan nei. Kannih cu minung sin ah cawn dingmi tampi kan i cawng ta lo. Voikhat in pemh an i tim tiah phiat lan tam tuk caah khan kan pemh kho ti lo. A foinak tuk in kan zuan hnawh caah aa dawhnak vialte kan thlau. A sullam vialte kan thlau i a ṭhawnnak vialte kan thlau. Atu cu kut kan thliar hmanh ah khan van phanh ding thliar ding mi lo cang cu. Kan lam mi zong van phanh ding lam mi lo cang cu. Kan i zuam mi zong van phanh ding lo zarhpi kan i pumh mi te hna khi van phanh ding ah i pumh mi lo tuk cang cu. Cheuhra cheu kan pek van phanh ding pek mi lo tuk cang. Zeiruang ah Bawipa kan pemh mi a tlawm tuk caah khan. Amen. Hallelujah.